Bismillahi rahmani rahim. Naam, haray ko musiɗɗo mooɗon Hatim Bar Égypte woni waɗande ngoo ɗoo hito, haray ko yoga e musiɓɓe ɓe lanndi e lande ɗiɗi. Landal ngal ko ka français ɓe winndi ngal ɓe addi, ɓe holli wonde, ɓe wi'i, pourquoi d'autres connaissent un succès immense, incroyable et extraordinaire, alors que d'autres galèrent toute leur vie à payer leurs factures. Si no faalaa wi'en, ene ko fii honɗun yogaaji e meɗen ko Allaahu tagi kon heɓay ko wi'etee kon succès moolanaaɗo, wi'en ganndal maa ɗun ɓantal awa moolanaangal, imma Allaahu okka ɓe ganndal ɗuuɗungal maa ɗun jawle ɗuuɗuɗe ka ngurndan maɓɓe. Ɗun le tawa woɓɓe no woodi ko Allaahu tagi kon, haray ngurndan maɓɓe ɗan, ɗan foppu majjan, hiɓe mari sonja hay yoɓugol factureji maɓɓe ɗin. Ko landal aranal maɓɓe ngal non, landal ɗimmal ngal ɓe maaki, ɓe landi ene ko honno neɗɗo on heɓirta ko wi'etee kon ɓantal. Bi maana, si tawi neɗɗo on ko ganndal o faalaa, ko honno o heɓirta ngal ɗon ganndal? Si tawi ko jawle o faalaa kadi, ko honno o heɓirta ɗun ɗon? Ɓaawo anndintingol wonde haray ko Joomi meɗen okkata, bi maana landal ɓee ɗoo ngal fii no faamiren ko honɗun wonata sabuuji ɗin legoy awa. Naam. Ngal ɗoo landal tigi tigi, ngoo ɗoo hito, no gasa onon haray ko hito ngon tun heɗotoɗon, maa ɗun hawroton e muuɗun. Kono insha Allahu haray video makko on no woodi. Bi maana fii en waawi heɓude jaabaabuye, des vraies réponses, un vrai programme, des vrais outils, tawa pellet waylay à 100% ngurndan mooɗon ɗan, ɗan waylo few, bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. Wakkile, heɗoɗon ngoo ɗoo hito hango lanna, maa ɗun surtout ndaaron video on kadi. Video normalement, so tawi ko hito ngon hawruɗon e muuɗun, so wi'i ko YouTube, o windi Hatim Bari Égypte, on hawrondira normalement e video, inchallah. Ndaaron video sakkitaaɗo cippinee ɗon, bi idnillah. Maa ɗun so yehi ka Facebook kadi, o windi Hatim Bari Égypte, normalement, haray video himo ton, inchallah, waawa mo ndaarde. Ko waɗi non, audio on ɗoo, haray ko hito ngon tun nanoton, video makko on no woodi. Si en ndaari video makko on, inchallahu, en waaway faamude, bi idnillahi, ko honɗun tigi, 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 parce que mi holla e écran am, bi idnillah, ɓaawo yewtugol, bi maana ɓaawo jaabagol ngal ɗoo landa, lanni jaabaade few, mi holla stratégie ji, inchallah, laawi, bi idnillahi tabaraka wa taala, tawata mimma la shakka fihi, hara sikke wo alaa e muuɗun, inchallah, objectif ma on a waawa mo hendaade, bi idnillahi tabaraka wa taala. Donc, si tawi hito ngon on hawrondiri e maggo, wakkile haa hiyon video on, mo ka YouTube, mo ka Facebook, normalement, so yo windi, on waaway hawrondirde e makko, fii on waaw anndude tigi tigi ko honɗun holla e makko, inchallah. Jamaa on, wakkile yo ndaara, écouta audio on haalanna, maa ɗun ndaara video on haalanna, inchallah, fii yo ɓe waaw heɓude oo ɗoo jaabaabuye, bi idnillahi tabaraka wa taala. Jooni haray ɗoo en naatande yewtere meɗen hanndere nden, haray ko honɗun yewteten fii muuɗun tinna tinna, ko ndee ɗoo feloore nde tawata miɗo heɓa soono woo soono. Haray feloore nden ko honɗun? Ustaas en, hari menen men anndaa hiɗo mari internat ka mooɗon ton. Ustaas en, hari menen men anndaa hiɗo janna fayɓe en ligne. Haray hin jooni, mi yewta fii muuɗun publiquement ɗoo, haray ko honɗun woni ɗun ɗon? Hii, meɗen mari internat, ka mi woni gaa nii, haray ko min tigi e hoore an woni kippude ngal ɗon duɗal. Haray ko honɗun jannetee ngal ɗon duɗal? Yewten fii muuɗun tinna tinna. Haray ko arande laawol ngol taw fayɓe ɓen ɓe hunjoto ko wi'etee kon deftere Allaahu nden subhaanahu wa ta'ala, hara ko hunjande sellunde, maîtrisande kadi bi idnillah. Huunde ɗimmere nden, ɓe jannga ko wi'etee kon tafsir. On tafsir ɗon ko honɗun? Ko wi'etee kon firo Alqur'an, hara ɓe waaway anndude ko ɓe hunji kon, ɓe waaway anndude ko honɗun ɓe hunji kadi. Wattude e muuɗun ɓe jannga ko wi'etee kon tawhid, hiɗen anndi ko ɗun ɗoo waawata wonde sabu haa fayɓe ɓen, bi idnillahi, ɓe feewa, ko ɗun ɗoo waawata wonde sabu haa tawata Paykun kun hannde kadi wonaa mawɗo makko on hulata, ko joomi makko o hulata, haray wonaa mawɓe makko ɓe wi'ata o accu, o acca, ko Allaahu wi'ata o accu, o acca, bi ma'ana hannde ka alaa suuɗaade mawɓe makko ɓen. Ko ɗun ɗoo waawata wonde haa tawa si a hettii paykun maa kun, hara kun wonataa paykun hunjii kun, ɓoylii kun. Ko non waawata wonde sabu bi idnillahi tabaraka wa ta'ala, hara paykun maa kun si a wi'i accu wota fiimu, hara o suuɗotaako fiima, parce que ko joomi makko hulata. Ko ɗun ɗoo woni importance tawhid on. Ɗun ɗon feƴƴi kadi haray ɓe mari ko wi'etee kon éducation islamique, ko wi'etee kon tarbiya, haray fayɓe ɓen ɓe jannete ɗun ɗon kadi neediiji Nelaaɗo on, jikkuuji Nelaaɗo on, ɓe waawa jikkinorde ɗun ɗon. Ko woni tun haray e bani Adama ko honɗun o anndiraa, ko maa tun o habboo, ko maa tun o sabboo haa paykun kun yalta juuɗe, si o naɓa paykun makko kun jannde, ko maa tun haa paykun kun acca faamondireede, si o naɓa paykun kun jannde. Haray tertoɗen ɗun ɗon, wakkiloɗen naɓen ɓee ɗoo fayɓe ɓe janngoya, inchallahu, ko waɗi non hiɗen anndi ko ɗun ɗon woni ko nafata ɓe kon. Haray internat on himo udditini nii, jamaa indu sa fuɗɗi winndaade, haray hiɗon waawi noddude o numéro mo suuɗiɗon ɗoo, inchallah, waawa winndude paykun mooɗon kun, hara on accitaali mo ɓaawo, ko waɗi non ɗun ɗoo o feloya on, onsay wona mawɗo makko on wallitaaki mo. Ɗun goo kadi ko ɓe janngata kon, ko ko wi'etee kon orthographe, bi ma'ana paykun kun, wonaa o hunjoto tun, wonaa o janngay tawhiidu tun, wonaa o janngay tafsir, bi ma'ana firo Alqur'aana tun, kono o ekkitoto winndugol, hara kala ko innuɗaa paykun kun winndu, o winnday hara o ndaaraali. O anndi si tawi neɗɗo waawi winndude hara o ndaaraali, kala ko hi'i o waaway janngude, haray ɗun ɗon kadi bi ma'ana men ekkitay ɓe winndugol ngol, ko honno karamol ngol jogortee, ko honno harfo winndirtee, ɗun ɗon fof haray ɓe waaway janneede ton. Haray no innirɗen non, wota en accu tun, wota taw ko maa tun sabboɗen haa laawoo, si innee naɓay fayɓe ɓen jannde. Onsay si en naɓii ɓe, en hettay ɓe kadi, tanaa Joomi meɗen yurma en, hara ko non ɓe wa'i. Donc, wota en ndaaru paykun maa kun wi'a, "Ah, paykun an ko won ɗoo, naa sifa, yani paykun an ko alaa problème, donc min mi alaa mo naɓude." Fayɓe wonɓe ɓe jibineede fof, paykun hay gooto jibinaaka ma problème. Ko seeɗa seeɗa ko ɗun kun yaltirde e laawol, donc wota accu haa kun yalta addanaa men ko yo men jannu, men waawataa jannude onsay. Donc, si ɗun ɗon feƴƴii, yewten fii ko tawata hiɗen lanndaa fii muuɗun gila neeɓii jooni haa yimɓe ɓen acciino e lanndaade fii ɗun. Ko honɗun woni ɗun ɗon? Haray ko fii formation meɗen langue arabe on. Eɗen anndi jamaaji ɗin wowliino fii ɗun haa ɓe acciino wowlude fii muuɗun. Haray programme heso no fuɗɗiteede kadi, inchallahu tabaraka wa ta'ala. Haray jamaaji ɗin no waawi winndaade. Haray cours arano on, o fuɗɗoto, inchallahu, le 29 mai. Donc, si umay on lanni, haray le 29 mai, gila ɗon meɗen winndude jamaaji ɗin haa 29 mai on, si hewtii nden ɲande darsu arano on, ko nden ɲande kippoto. Haray kadi fii ko jannetee kon, naa yo jamaa on maapo, haray ko gokkun nii, no gasa ko ɲallal gootal maa balɗe ɗiɗi pet, darsu arata e nder yontere nden nde fof mayre. Haray darsuuji amen feƴƴunooɗi, ko balɗe joy ɓe janngayno, haray ɗun ɗoo men ɗuytu, ɓay haray zurufuuji ɗin ɗuuɗi, occupation jamaa on ɗuuɗi, fii yo buy waawu janngude, inchallah. Haray nde o formation meɗen ɗoo non, haray piiji hesi buy ukkitaama nder ton, ko tawata hari yimɓe aranɓe ɓen jogitaaki, kono inchallah ɗun ɗoo wona e disposition maɓɓe hannde kamɓe kadi. Haray ko ɗun ukka nder ton, hiɗon jonna préparana 2000 mots. 2000 mots ɗi tawata ko ɓuraaɗi ɗin gollitiree ka lughatu arabiyya. Ɗun ɗon feƴƴi, ɗun marana 80 conversation. 80 conversation ɗi tawata ɗin no ko spécialement créaɗi kadi ni, fii niveau wonɗon arde, ko fii yo taw ɗun ɗoo waawi ɓe welande fii. Ɗun ɗon feƴƴi kadi haray verbeji ɗin, les verbes les plus utilisés. Verbe ɓuraaɗi ɗin gollitireede, 105 verbes ɓuraaɗi ɗin gollitireede, ɗi foppo majji on janngay, ɗi foppo majji kadi on janngay ko honno ɗi conjuguirtee ka passé, ka présent, ka imparfait, ka futur, foppo muɗum, inchallahu tabaraka wa taala, haray no janneede nder ton. Ɗun ɗoo ko wonande ɓen yimɓe ɓe tawata hiɓe faalaa janngol lugatul arabiyya on, haray bi idnillahi, jamaa no waawi winnda gila ɗoo ni. Ɗoo yo cours on fuɗɗa. Si yimɓe ɓe winndaaki ni, haray si ombike ɗoo, haray hiɗen anndi en waawataa uddude damal goo. Ko waɗi non hiɗen anndi gila ombuɗen winndagol jamaaji ɗin, waɗiino hitaande jooni. Waɗiino hitaande jooni, men ƴettaali taalibaajo heso. Donc, haray ɗoo ni, damal ngal ngal udditaama hesun, yimɓe ɓe yo wakkilu winndo. Ɓe ɓe tawata heɓaali ɗun ɗon, hewtaali niveau waɗugol aarabu taw, haray meɗen mari programme spécialement créaɗo hesu ni, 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 fii fuɗɗotooɓe ka hurufaaji. Fii yo ɓe waaw maîtrise ɗo hurufaaji kala, kala ko ɓe hollaa ɓe jannga ko, ko selli, ko programme heso créa fii ɗum ɗon. Meɗen mari programme kan normalement fii winndugol ngol. On anndi aarabu on normalement buy e meɗen kadi no hollude lan ɗum ka privé ji, haray ustaade menen min waawataa winndude. Min waawataa winndude, min janngay non kala ko min hollaa, meɗen waawi jan, kono min waawataa e winndude. Haray programme heso créa ɗum kadi ko tawde gooto kala e meɗen hollete ko honno karamol ngol jogortee, ko honno winndirtee fii yo binndol ngol yo ngol laɓe, fii yo ngol janngo kadi ko honno ɗum no waɗirtee, parce que ko waɗi piiji ɗin fof ko ekkitagol. Haray woɓɓe binndi ɗin no laɓa, woɓɓe no kaani, haray ɓee ɓe tawa binndi ɗin no kaani, normalement hiɗo waawi ekkitaade ko honno binndol ngol ngol waalorta fii yo binndol ngol waawa winndaade ngol hentoo ngol laɓe. On formation ɗon nder ton ko programme heso. E wattude e muɗum kadi meɗen mari ko wiyetee kon orthographe. Orthographe ɗon ko honno yewtata fii muɗum, bi maana ko neɗɗo bi idnillahi kala ko wolanɗaa mo e arabo winnday. A besoin-naaki hannde kadi ko ma goɗɗo goo bi maana ndaara ko winndi ko winnda. Mujarradu tun, yani simple tun, ya heɗo ko neɗɗo on woli kon a winnday kisan. Haɗa on formation ɗum kan woodi, jamaaji ɗin yo eto winndo fewndo. Woten accu haa hewta aroya sakko ɓe nayi place lanni, sakko wona gasa ko hitaande kadi, ma ɗum duuɓi ɗi si place ɗi goo kadi uddite. Haray yimɓe ɓen no tora arugol winndo fewndo ko wona e winndeede ɗoo. Ko waɗi non si men ƴettaali fewndo ɗoo ni, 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 goɗɗo ko kala men ƴettirta goɗɗo. Donc, so tawi a nani nde ɗoo yewtere, hiɗa anndi neɗɗo mo tawata ko imma ko Qur'an o faalaa janngude, yo adu ni, ni programme hesi no ƴetta fii Qur'an on, woni ko juzu, kala juzu mo faalaa fiinaado finto mo kadi. Kala juzu mo faalaa fiinaado finto mo, juzu gooto kala o heɓay certificat ko holli wonde o juzu ɗoo o lannii mo. Ko non woniri, Aarabu on kadi foppo muɗum no mar certificat ji kala niveau mo landuɗaa bi idnillahi a hendoto diplôme ko holli wonde o niveau ɗoo kadi a lannii mo. Haɗa programme ji hesi ɗuuɗi ɗum ƴetta ni, ni disposition heewuɗi ukkaaɗi nder ton, kono mi waawataa yewtude fii muɗum ɗoo fof ni, ni, ni. Haray ko ɗum wonnoo oo ɗoo vidéo, haray ɗen kontinde ko duwaɗen yewtude fii muɗum kon hannde. Salaamu aleykum. Ko woni tun, haray ɗo mi jaabaade ɗum ɗoo, haray min ko mi hombo taw. Parce que si tawii mi wi'ii wonde miɗo jaabanaade en, ko fii honɗum yogaaji e ko Allaahu tagi kon no mari ko wi'etee kon ɓantal moolanaangal, tiiɗungal, njanɗungal, imma ko ganndal hara ɓe mari ɗum, ɗum moƴƴa, maa ɗum ko jawle hiɓe mari ɗum moƴƴa. Haray min normalement ko mi hombo fii yo mi waawu jonnude en ɗin ɗon piiji, ɗin réponse ji ɗon. Haray ko min ni ko naane, ko innde an nden ɗum wolanta on ɗoo, ko Hatim Bari Égypte, inchallah. Ɗo a waɗde recherche no faalirɗa wo, no faalira ɗo wo, no welirta o, inchallahu tabaraka wa taala. Haray ko ɗum tun mari ko mi jonnata par rapport e ɗum ɗon. Hara objectif am min ko honɗum taw, ko recherche ji mi waɗata, mi testa piiji e truc ji e stratégie ji, bi maana e recherche ɗi mi watta ɗin, mi testay piiji e nder recherche ko mi hawrondirta kon e muɗum. Bi maana si mi waɗi recherche, mi heɓi piiji ɗi tawata ɗiɗo hihi wi'aama ɗi nafay, ɗi wallitoto, ɗi faaboto, ko honɗum mi waɗata? Mi appliquay ɗi taw. Bi maana appliquegol lan ko recherche ɗi mi waɗi ɗo e livre ji ɗi mi janngata, piiji heewɗi ɗi mi ndaarata, magazine ji, documentaire, ɗiɗo ɗi foppu majji, normalement ko honɗum mi waɗata? Mi testay ɗi taw. Ɓaawo testugol lan, si mi testi, mi yi'i wonde hin gollanii lan min, ko on saa'i non mi ƴetta, mi partageanay non on saa'i, mi partageana communauté meɗen on. Mi anndaa si faaminike. Donc, haray ko non wonɗen gerdude, ko ɗon objectif an on, bi maana inchallahu tabaraka wa taala. Jooni non, si tawi ko objectif an on non, ngal ɗoo lanndal fii yo mi waaw ngal jaabaade, mi janngi, si no faalaa wi'en, autobiographie ko yaata des dizaines d'autobiographie. Ko wiyetee autobiographie ko honɗum? Bi maana ko histoire neɗɗo mo tawata a ndaarii mo, Joomi meɗen okki mo faamu moolanaangu, jawdi moolanaa ɗum. Allaahu no okki mo ɗiɗo piiji buy ka ngurndan makko. Hara himo windi ɗum e nder livre makko, himo expliquer ko honno o janngiri, ko honno e honno e honno e honno e honno gerdi. Anndi si tawii neɗɗo, si a ndaarii marɗo ganndal, marɗo jawle. On o janngike ko ɗuuɗi, on winndanii ma haray min ko ɗoo e ɗoo e ɗoo mi rewi. Mi rewno ɗoo e ɗoo e ɗoo, ɗon marsaali. Haray enen wota en rew ɗon. Hino ɗoo onon ka rewton ɗoo, ko ɗoo wonnoo ko marsannoo lan kon min. Anndi janngugol sifa ɗin ɗon piiji wonay sabu ɓen ɗon ka ukkii ɗon, ɓe woolana ma ka ɓe ukkii ɗon fii an neɗɗo on wota ukko. Bi ma'ana si no faalaa wi'en, si ɓe yettii 10 ans fii hewtugol ka ɓe hewti ɗon, ɓaawo ɓe senndude e meɗen enen, honno ɓe hewtiri ɗon, an gasa ƴettay duuɓi 3 maa duuɓi 4. Manda si faaminike, haray ko ɗum woni objectif, honno autobiographie ko mi janngi kon ɗoo, yogaaji e majji liste ko mi waɗi kon ɗoo, ko taway ɗi, ɗen anndi haray yimɓe ɓen, heɓɓe ɓen succès, bi maana heɓuɓe ɓen ɓantal, neɗɗo heɓuɗo ɓantal, hiɓe ɗuuɗi moƴƴa. Kono ɓay haray en waawataa ɓe ƴettude ɓe fof maɓɓe, yeru ɓe mi janngi ɓen, ɓe mi humpiti ɓen fii muɗum moƴƴa, mi ƴettani en les plus pertinents, les plus importants. Ƴetten arano on, Richard Branson. Ɗimmo on, Dwayne Johnson, Usain Bolt, Oprah Winfrey, Steve Jobs, Leonardo DiCaprio, Warren Buffett, Bill Gates, mo tawata buy meɗen no anndi hannde, Elon Musk, Mark Cuban. Ɓee ɗoo, si en ndaarii ɓe, ko yimɓe ɓe tawata hiɓe waɗi autobiographie, bi maana hiɓe winndi livre ji, jooni meɗen okkuɓe ɓantal moolanaangal, jawle moolanaaɗe, ganndal ɗuuɗungal ka ngurndan maɓɓe. Ɓee ɗoo non hiɓe winndi wallini kamɓe ko nii e nii e nii e nii ɓe gerdi. Ko ɗoo ɓe rewnoo, ɓe rewno ɗoo, ɓe falji, ɓe fuɗɗiti. Duuɓi ɗiɗi fow hiɓe e muuɗum, ɗin ɗon fow boniri ɓe nii. Haray enen wota en rew ɗon. Kamɓe ko ɗoo ɓe rewi, jaka ko ɗon ɓe fuɗɗoraynoo. Ɓe rewi ɗon tun, ɓe hewti ka ɓe faalaa hewtude ɗon. Bi maana, hiɓe partage ɗum ɗon ka nder livre ji maɓɓe, ɓaawo janngugol lan ɗii ɗoo livre ji ɗi foppu majji e ko wonaa ɗii ɗoo kadi, mi suɓanii en ko tawata kon raɓɓindinangol en, jonnugol en ɗum ɗon e nder ngoo ɗoo hito, e nder oo ɗoo audio. Ɗum holli wonde honɗum? Inchallah, etoɗen ndaaren mo haa o lanna, bi idnillahi tabaraka wa taala, fii yo en waawu senndodude e ko ko tawata ɓee ɗoo hiɓe hawti ka nder ngurndan maɓɓe, hiɓe conseiller en enen faalaaɓe enen kadi ɓanta ka nder ngurndan meɗen. Woni ko Qur'an faalaɗaa e hunjaade, woni ko haalugol Aarabu faalaɗaa, woni ko ganndal diina Islaamu faalaɗaa, woni ko ganndal adunayankowal faalaɗaa, woni ko cellal faalaɗaa, woni ko jawle, bi maana kala ko faalaɗaa, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Ngol ɗii ɗoo laawi ɗi tawata ɗi yewtaama fii muuɗum ka video ɗoo, insha Allahu, si en gollitirii tun bi idnillahi, mimma la shakka fihi, kon ko tawata mi sikkitaaki few, en heɓay ko wiyetee kon natiija, en heɓay pellet ko wiyetee kon résultat. Donc, Naam, continue. Jooni, ɓaawo janngugol biographie ɓee ɗoo ɓe foppu maɓɓe, ɓee ɗoo ɓe foppu maɓɓe no woodi piiji ndan ɗi ɓe tawata ɓe hawti. Joomi meɗen okkuɓe ɓantal moolanaangal. Joomi meɗen okkuɓe ko wiyetee kon ɓantal incroyable, ɓantal extraordinaire, ɓantal ko wiyetee kon immense. Joomi men okki ɓe. Hiɓe hawti ɗum ɗoo kamɓe ɗoo. Ɓee ɓe mi woli fii muɗum nanen e ko wonaa ɓee ɗoo kadi. Hiɓe hawti ɗum ɗon. Huunde ɗimmere nden, ɓee ɗoo ɓe foppu maɓɓe. Ɓantal ko Joomi meɗen jonni ɓe kon, ko honɗum ɓe hawti? Ko tawde hari ɓee ɗoo ɓe foppu maɓɓe, ils avaient ko wiyetee kon un objectif choisi avec soin. Bi maana hiɓe marno objectif suɓaaɗo avec soin. Bi maana hara wonaa suɓagol tun. Wonaa ɓay kaari wi'ii tun ko objectif mun on non suɓorɗaa ɗun. Wonaa ɓay kaari waɗii tun waɗuɗaa. Hara bi ma'ana ko objectif maa on an tigi waɗani mo hoore maa. Ɓee ɗoo ɓe fop maɓɓe, hari ɓe marno un objectif honɗun sur papier. Bi ma'ana heɓugol ka nder hoore yonata. Objectif dans la tête, c'est pas suffisant. Yonata few. Innugol tun objectif an ko huunde kaari, désolé, mais c'est pas suffisant. Ko maa waɗa ɗun sur papier. O anndi en wi'i wonde naanen, la sifanaade en ɓee ɗoo, ɓe mi woli fii muɗum ɗoo naanen, ɓe 10, ɓe tawata Joomi meɗen ɓantal, jawle e ganndal ko okki ɓe kon, ko Alla tun annditir muɗum. Hakkee ko Joomi meɗen ɗuɗɗinani ɓe kon. Ɓee ɗoo ɓe fop maɓɓe, hiɓe hawti piiji ɗi tawata objectif maa on, il faut le mettre sur papier. Ko e kaydi waɗata, ko e kaydi winndata. Wonaa innugol tun dans la tête ko huunde kaari mi faala, yonata. Ma ndaa sen faamondiri ɗun. Huunde ko tawata ɓee ɗoo hiɓe hawti kadi, ils avaient tous ko wiyetee kon un plan d'action clair et très bien détaillé. Bi ma'ana objectif ji maɓɓe ɗin ko ɗun ɗoo e ɗun ɗoo e ɗun ɗoo e ɗun ɗoo, ɗun no winndii e kaydi, waalii laaɓi poy ko nii e nii e nii e nii ɓe faalira. Ɓaawo ɗun ɗon, bi ma'ana yeeso ɗun ɗon, hiɓe mari ko wi'etee kon plan d'action wonɗo clair, wonɗo détail kadi, hara no détailla, no sewi moƴƴa, fii hollugol en tigi, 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 tigi ko honto ɓe rewi. Donc, si tawii non jooni en wi'ii yo objectif ji ɗin waɗe sur papier, plan d'action on, yo ɗun waɗe sur papier, ɓee ɗoo ko ɗun ɗoo wonnoo ko hawti, haray ɓee ɗoo kadi ko honno ɓe waɗirnoo objectif ji maɓɓe ɗin sur papier? Heno, ko mi innani kon wonde etoɗen ndaaren vidéo on, parce que e nder ngoo ɗoo hito, normalement, vidéo on no woodi ka tawata mi hollay on, mi filma écran an on, maa ɗun mi filma kaydi ka mi winndanta en gootun, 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 ko honno goɗɗo waɗirta objectif makko on sur papier no ɓee ɗoo yimɓe ɓe mi wowli fii muɗum naane gerdunoo. Ko honno ɓe gerdunoo objectif ji maɓɓe ɗin sur papier, ko honno ɓe gerdunoo. Inchallahu, mi waɗay ɗum e nder o vidéo ɗo. Woɓɓe moɗon ko on hawrondirta e muɗum, wakkile ɗaɓɓiton vidéo on fii honɗum, fii on waaw anndude ko honɗum tigi, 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 tigi on tigi duwa waɗirde. Parce que mi filmay écran an on, maa ɗum mi filmito, mi winndana on ko laaɓi poy ko honɗum woni étape ji ɗin. Anndi en faami innuɗen ɓee ɗoo hiɓe mari ɓantal, hiɓe mari jawle. En foppu meɗen hiɗen jibinaa, Joomi meɗen no hawti en ɗum ɗon. En fop hiɗen faalaa yaarugol yeeso. En fop ko ɗum ɗon. Kono naa fow woni yaarde yeeso, ko yogaaɓe tun woni yaarde yeeso. Donc, yaaruɓe ɓen yeeso, ɓe Allaahu arsiki ɓen yaarugol yeeso, Joomi meɗen no arsiki ɓe, ɓee ɗoo ɓe fop maɓɓe, Joomi meɗen no arsiki ɓe huunde wootere, ko wi'etee kon objectif sur papier. Haray ko maa etoɗen waɗen, ko maa wakkiloɗen waɗen ɗum ɗon no haaniri non. Inchallah, fii en waaw heɓude enen kadi ko faalaɗen kon, haray wonaali yimɓe yelotooɓe tun, yimɓe faalaaɓe tun gollata. Yoga kadi ko honɗum mi anndintinta kadi, ɓee ɗoo ɓe wowli fii muɗum ɗoo naanen, maa ɗum buy e meɗen ekkutay ndee ɗoo yewtere ɓe sikka haray nde concernaaɓe. Fii honɗum? Ɓay en wowli fii Richard Branson. Fii honɗum nde concernaaɓe? Ɓay en wowli fii Bill Gates. Fii honɗum? Ɓay en wowli fii Elon Musk. Fii honɗum? Ɓay en wowli fii Leonardo DiCaprio. Ɓee ɗoo, buy e meɗen, gasa wonirɓe ɓen Afrik, gasa Lagine, maa leyɗeele goo, ko honɗum ɓe wi'ata kamɓe haray ndee ɗoo yewtere concernaaɓe kamɓe, ɓe waawataa heɓude ɗum ɗoo, wonaa no woniri. Mi explicanay en fii honɗum wonaa no woniri. Jamaaji ɗin, No woodi heɓuɓe succèsji moolanaaɗi, ganndal moolanaangal, ɓantal jawle moolanaaɗe ɗuuɗuɗe, tawa wonaa Américain ɓe ka asli. Tawa wonaa Américain ɓe few. Ndaaren Albert Einstein. Albert Einstein, mo foppu meɗen fayda anndi, wonaa Américain jo. Ndaare asli makko on, wonaa en Américain. Ndaaren Elon Musk, hari wonaa Américain jo. Elon Musk, le patron de Tesla, wonaa Américain jo, ni mo jeyaa e ɓurɗo marde jawle ka hoore leydi. Déjà, ko on woni wi'ude ko kanko ɓuri marde jawdi ka hoore leydi, ko Allah ko tagi kon fop, ko kanko ɓuri. Wonaa Américain jo. Ndaaren o fondateur jo Google e YouTube. Google ko annduɗen, YouTube ko annduɗen kon base on, c'est pas des Américains. Wonaa Américain ɓe ka base. Ndaaren le gouverneur de la Californie. Hari Arnold Schwarzenegger. Mo buy e meɗen anndi commando, wonaa Américain jo hari ka asli. Manda sa eɗen anndi ɗum. Wonaa Américain jo ka asli. Commando wonaa Américain jo. Ka asli wonaa ɗum. Donc, ɗum ɗo faamina en wonde haray enen wonɓe ɓen Afrik to, wonaa yo en faamu haray ko maa on tigi wona Français jo, si waawa heɓugol piiji goo no ton. Ko maa on tigi wona Américain jo, si heɓa piiji goo no ton. Ko maa on tigi jibinee leyɗe porto, si heɓa piiji goo no ton. O woye, wonaa non woniri. Wonaa non woniri few. Elon Musk wonaa Américain jo few. Ƴetten Usain Bolt. Wonaa Américain jo fep, wonaa mo Occident few. Wonaa mo Occident fes, ko Africain jo le ga. Wonaa innugol de ko ton o jibinaa, maa ko kaydi ton o jogitii, o woye. Ko Africain jo. Ƴetten Dikembe Mutombo. C'est un Congolais. Ko Congolais jo, wonaa Américain jo, wonaa Français jo, wonaa Belge jo, wonaa Allemagne jo. Hein? Freddy Adu, c'est un Ghanéen. Bi maana hiɓe listo no ɗuuɗi, ɓe tawata ko yimɓe ɓe tawata Joomi meɗen okki ɓantal moolanangal, tawa haa hannde ko Afrik ɓe woni. Donc, wa hay o oya ɗo honno ɓe wiyetee Yemi Alade o Nigeria, Nigérian jo, o mo Nigeria ɗo, c'est pas un Américain, ko Nigérian jo non, Tidjane Thiam, c'est un Ivoirien. Bi maana ɓee ɓe mi woli ɗo e ko wonaa ɓee ɗo kadi no mari succès ji moolanaaɗi, ɓantal moolanangal, ganndal ɗuuɗungal, jawle ɗuuɗuɗe. Tawa wallaahi wonaa Américain ɓe, ko ɓuri heewde kon tawa ko pauvre ɓe wonno ka fuɗɗorde kadi. Donc ça veut dire enen wonɓe ɓen Afrique to, hay so tawi ko tiga sa'ata, maa ɗum ko paɗe haylinta, maa ɗum ko paɗe siirata, maa ɗum golle maa ko asugol katkaari, bi maana kala golle ɗe jokkuɗaa, hiɗa waawi hewtude heɓa ɓuri ko ɓee ɗo heɓi kon. Donc wonaa charte, wonaa condition ko maa heɓeɗaa Occident. Manda sen faami. Donc haray yewtere nden, ça veut dire ko fii fow, parce que si tawi enen sonjiiɓe ɓen Afrique ga, yeru sonjiiɓe ɓen, hiɗen mari option no hewtiren ka faalaɗen hewtuɗen ka ngurndan meɗen, itti sikke non e onon jibinaaɓe ɓen ton, maa huuruɓe ɓen ton. Ça veut dire yewtere nden haray ko fii fow. Donc, haray neɗɗo on yo ittu non ka hoore makko few innugol wonde ndee ɗoo yewtere wonaa fii makko kanko. Ko fii men en fop meɗen. Manda sen faamondiri. Ko fii men en fop meɗen. Donc, haray innuɗen honɗum? Ɓee ɗoo ko ɓe hawti kon ko honɗum? Ko objectif ji ɗin. Ko waɗi non sen ndaari wona o président jo Jacques Chirac, ko wi'i kon honɗum? Heɗuɗen moƴƴa. Trop de jeunes se croient sans avenir. Trop de jeunes se croient sans avenir alors qu'ils sont sans objectif. Alors qu'ils sont sans objectif. Bi maana jamaaji ɗin, ko ɗum si mi wi'i en naanen honɗum, wonaa yo en ndaaru tiggitoɗen wonɓe ɓen dow tun, ndaaru ka wonɗaa ɗon, wakkilora yeru ko Allaahu jonnu maa kon. Trop de jeunes, sukaaɓe buy no faami wonde menen men jogitaaki avenir. Fii honɗun? Ɓay ko Afrik men jibinaa. Ɓay ko ton men woni. Ɓay mi jibinaama. Naam. Ɓay mi jibinaama, mawɓe an alaa fus. Donc, raison maɓɓe on ko ɗun ɗon. Ɓe inna wonde ɓe alaa avenir, ɓe alaa avenir, ɓe alaa avenir. Goɗɗun kadi hara on tigi tigi ko leyɗe jibinaa, kono himo faami avenir alaa. Hari le, wonaa avenir woni yimɓe ɓen jogitaaki, ko objectif woni en alaa. En jogitaaki objectif, avenir no woodi, kono en jogitaaki objectif. Donc, si tawi neɗɗo on alaa objectif, bi maana mo windi, o wallini haa laaɓi poy, anndi en wi'i wonde ko sur papier waɗetee. Donc, inchallah, ka fin vidéo, mi waɗay sur papier, mi holla en exactement ko honɗun duwaɗen waɗde. Ko honɗun duwaɗen waɗde? Parce que ko honɗun ɓe wi'i, celui qui n'a pas d'objectif ne risque pas de les atteindre. Ko honɗun ɓe faandi ɗo? Si tawi a windaali objectif ji maaɗa ɗin, ɗin a windaali ɗi waɗɗaali e kaydi plan d'action ma haa moƴƴi no yewtirɗen ɗa naanen, risque alaa yaa hendo ɗi. Risque alaa yaa hewtu ɗon. Donc, ko maa neɗɗo on annda ko honto o fokkiti. Ko maa neɗɗo on o faama ko honto woni e yahude. Ko maa annden ko honto wonɗen e yahude. Si en anndaa ko honto wonɗen e yahude tigi tigi, hara en alaa yahude nokku. Ko maa faamen ko honto wonɗen e yahude. Naam. Naam, naanen hari mi occupike seeɗa. Donc, mi continue, inchallah tabaraka wa taala. Naam. Hari ɗen innude honɗun? Wonde neɗɗo on ko maa o heɓa objectif. Parce que généralement, ko honno ɓe innata, quand on ne sait pas où l'on va, on n'aboutit en général nulle part. Bi maana, si tawi neɗɗo on anndaa ko honto o fokkiti, généralement nokku a yahataa. Si alaa objectif ɗi winnduɗaa e kaydi, faamondire moƴƴa, wonaa innugol tun objectif on ko huunde kaari. Ɗa woɗɗitii moƴƴa. Hiɗa woɗɗitii moƴƴa moƴƴa no. Ɗun ɗon tun haray innude honɗun yonataa. Ɗun ɗon tun waawataa yonde. Donc, neɗɗo ko maa tigi tigi o annda ka o fokkiti. Anndugol ko honto fokkiti, on tigi winnday ko honto o faala yahude. Mi explicanay, inchallahu, e nder mintaaji seeɗa ko honno mi filma écran an on, mi hollan ko honno on tigi winndirta ɗun, explica haa laaɓa poy. Ko waɗi non, si tawii en jogitaaki objectif, ɓay jamaaji ɗin ko ɓuri heewude kon jaɓataa waɗde ko duwaa kon. A innay waɗu, o innamaa mi waɗay onsay. O ekkutay ɗun ɗoo haa lanna, o faama yewtere yewtaama ɗoo, kono o acca ɗon o ronka gollitirde. Tawi non ɓen ni honɗun, les personnes sans but sont utilisées par ceux qui en ont un. Bi maana, les personnes sans but. Yimɓe ɓe tawata ɓe jogitaaki objectif. Ko immagol bimbi tun lootoo goso. Yara kafe, mi wana itta kooƴe yalta yaha golla. Arta, hirto jooɗo daara télévision haa naata waaloo. Kono tun golle ɗen. Ko ɓee ɗon yimɓe ɓe tawata alaa objectif. Les personnes sans but. Alaa goal, ɓe alaa objectif, ɓe alaa but. Kamɓe ko honɗun ñande o ñande, hiɓe loota, hiɓe yaha golle. Fii honɗun ɓay fow no dawde. Fii honɗun ɓay hiɓe mari fayɓe, hiɓe mari ɓeynguure ko maa ɓe horna ɓeynguure nden. Donc wonaa non duwaɗen wonirde. Fii honno heɗo e moƴƴa ɓe wi'i, les personnes sans but sont utilisées, bi maana ɓe ɓe tawata enen, ɓe ɓe tawata en jogitaaki objectif, en jogitaaki but. Hiɗen gollineede, hiɓe gollitirde en enen, maa ɗun hino gollitireede ɓen ɓe tawata hiɓe mari kamɓe. Bi maana, heɗe moƴƴa, les personnes sans but sont utilisées par ceux qui en ont un. Ɓe ɓe tawata alaa objectif, ɓen ɗon no utiliseede. Ko homɓe woni ɓe utilisude? Ko ɓen ɓe tawata hiɓe mari ko wi'etee kon un objectif. Naam, ɗoo kadi hari mi occupike seeɗa, miɗo mari, subhanallah, ko jontan distraction seeɗa, fayɓe ɓen, subhanallah, miɗo continue. Naam. Donc, en faamondiri, si tawi on tigi jogitaaki objectif, jogitiiɓe ɓen objectif gollinte. Donc, ko ɗum woni ko ko sutiɗen. Hin ko maa tun ñandew ñande yanganoɗen goɗɗo. Ñandew ñande ko maa tun wakkilanoɗen goɗɗo. Ko maa tun yanganoɗen goɗɗo. Haray yangagol ngol pour un début, gollangol goɗɗo, hii, ko naa yaa luttu e ɗum ɗon. Kono si a alaa objectif, ko e ɗum ɗon luttata. Ngurndan maaɗa nan fop majja. Gollay haa heɓa en Amérique, aux États-Unis, haa heɓa 63 ans. 60 ans e goɗɗum hiɗa gollande société o. Hiɗa gollande laamu ngu. 60 ans e goɗɗum, alaa janngude. Hiɗa jokki yannganagol goɗɗo. Fii on nun, parce que a alaa goal, a alaa objectif. Donc, marɓe ɓen objectif no gollinde mo, parce que an a jogitaaki. Mi anndaa si en faami. Donc, en eto heɓen ko wiyetee kon objectif. On tigi définissa mo très bien, parce que ɓe wi'a un objectif correctement défini est à moitié atteint. Kala objectif mo tawata a définissii mo moƴƴa, a jooɗike, a winndii tigi, tigi, tigi no wi'iraɗaa non, no ɓee ɗoo heɓuɓe ko heɓi kon, ko Allaahu okkori ɓe kon, no ɓe gerduno ɓe fop maɓɓe, Joomi meɗen ƴetti ɗum ɗon, nden ɗon huunde jonni ɓe. Ko ɗum si Allaahu okki ɓe, ɓe fop maɓɓe ɓen ɗon jawle, okki ɓe gannde. Ça veut dire, si a ƴettii ɗum ɗon, an kadi a gollitirii, haray bi idnillahi tabaaraka wa taala, hiɗa tanƴinanaa ko ɓen heɓi kon. Hiɗa tanƴinanaa jawle, hiɗa tanƴinanaa ganndal moolanaangal ko ɓen heɓi kon. Kono en alaa ɗum ɗon enen, en wattaa ɗum ɗon fes. Maa ko ɓuri muusude kon kadi, jamaa on fixike objectif o selon entourage maɓɓe on. Selon ko jamaa on tanƴinii kon, maa selon ko yimɓe ɓen waɗata kon, kamɓe ka ɓe waɗa ɗum ɗon. Or que wonaa non, wonaa non neɗɗo on doit waɗirde. Parce que ko ɗum ɓe innata ne fixe pas tes buts en fonction des autres. Oyi, ko an tun anndi ko moƴƴan maa ko, wota waɗ objectif ji maa ɗin parce que oo ɗoo ko huunde kadi waɗi. Wota winndo janngugol parce que oo ɗaa winndike janngugol. Wota winndo janngidaa e makko haa o yalta, yalta, an kadi ɓayo kanko o yalti. Mi anndaa si en faami. Neɗɗo marɗo objectif, o yahay au bout, o yahataa haa o daroo. Donc, ça veut dire honɗum? Neɗɗo on ko yo prépare moƴƴa. Ko yo prépare moƴƴa, ko ɓe innata ko français kon, chacun d'entre vous, en tant qu'individu, peut choisir ses propres objectifs. Oyi, ɓe inni honɗum, écoutez les autres, mais ne devenez pas des disciples. Bi maana, ɗa waawi heɗaade goɗɗo, o sifano ma piiji moƴƴi, o sifano ma objectif ji makko, tawi himo faala. Bi maana, heɗo yimɓe ɓen, hiɗa waawi ɓe heɗaade, kono wota wonu disciple aveugle. Bi maana, ko kala ko waɗi ko ɗum waɗata, haray hay huunde an a miijitotaako. En innataa ɗo kala ko goɗɗo waɗi, enen en waɗata. Non. Hiɗa waawi waɗde sifa ko goɗɗo woni waɗde, kono wota jokkir mo hara a miijitaaki hay huunde. Goɗɗo si winndike janngugol, hiɗa waawi winndaade janngugol an kadi. Hii, kono naa ka on tigi waɗi woo waɗata. Bi maana naa on tigi winndo winndoɗaa. O accita, accita. Fii honɗum? Ko tanaa moolanaaɗo. Ko tanaa moolanaaɗo jogitiɗen. Donc, neɗɗo on wakkilo, o jokka, o jokka haa o hewta ko o faalaa ɗon. O jokka haa o hewta ko faalaa. Kono si en anndaali taw ko honto fokkutuɗen, en waawataa hewtoyde. En waawataa hewtoyde. Donc, neɗɗo on ko maa o annda, parce que ɓe wi'i, savoir où vous allez est la première étape pour y arriver. Pour y arriver, ko maa annda taw ko honto fokkutuɗaa. Annda honto fokkutuɗaa. Hiɗa eera, bi maana ɗa jindaɗaa, ɗa jindiraɗaa, ɗa jindiraɗaa. Golliroyaɗaa seeɗa. Naam, golliroyaɗaa seeɗa, yaaraɗaa seeɗa, golliroyaɗaa seeɗa, yaaraɗaa ka seeɗa. Waawataa marsude, marsirtaa non. Marsirtaa non few. On tigi, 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 ko maa jokka objectif makko on, o yaha e makko kadi. Selon lui, hala ko kanko tigi, tigi, tigi définisi mo. Wota o waɗu objectif on parce que oo ɗoo waɗi. Ko waɗi objectif makko on, kanko tigi, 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 o waɗana hoore makko. Donc, ça veut dire honɗum? Si tawii en waɗi objectif ji meɗen ɗin, inchallahu, no mi expliqueri non e nder vidéo on, Bi idnillahi tabaraka wa ta'ala, en waawataa heɓude ko yetto kon échec. Fii honɗun? Parce que si en golli tun en heɓay. Si en golli tun en heɓay. Kono a nana jamaaji no faala, no wi'a ma wonde menen ko juulirɗe ɗen tun men faala. Hay si ko juzu amma tun janngu ɗin ɗon tun taw. Hay si ko juzu tabaram janngu ɗin ɗon tun taw. Naa non gerdetee. Neɗɗo on ko ɗun si Les Brown wi'i, visez sur la lune. Même si vous échouez, vous allez atterrir sur les étoiles. Bi maana, neɗɗo yo visu ka woɗɗi, yo visu, yani, lewru ndun, ka woɗɗi, honɗun e hoodere nden kan. Kaa ko lewru, goɗɗun e muɗun. Yo visu ka woɗɗi, o visa dow ton. Si tawi o hewtoyaali dow ton, normalement ko ka lewru, si tawi o hewtoyaali ka lewru, o sakkoyay on say ka koode. Ko non o faalaa wi'ude. Bi maana, si tawi neɗɗo on o ƴetti décision, min kaari, mi wowliray Aarabu ɓuri ko mi wowlata Pular kon. Innen misa, hiɗa mari 30 ans, hiɗa wowlude Pular. 30 ans ngurndan maaɗa, 35 ans, 25 ans hiɗa wowlude Pular. Anndi hiɗa waawi wowlude ɗun ɗon. Décida inna a wowlay Aarabu ɓuri ko wowlata Pular kon, ɗun ko golle tiiɗuɗe lanndiɗaa hoore maa. Décida a hunjoto Alqur'aana ɓuri ko hunjiɗaa Faatiha kon. Ko décision moolanaaɗo non. Décida misal, Qur'aan on o foppu makko mi hunjoray mo aaya aaya. Bi maana Qur'aan on o foppu makko kala ka innuɗaa lan suura tel, verset tel, bi maana suura Baqara, verset numéro 47. A janngay kisan haa ɗa ɓawrini ɗun, ɗun ɗa maîtrise ɗun, no maîtrise ɗa Faatiha on. Hara ko on ɗon décision jogitiɗaa, ko non ɓuri ma moƴƴande, an neɗɗo a wi'etaake on si a hunjoto ma a hunjotaako. Manda sin faami. Kono si tawi wi'i ko juulirɗi ɗin tun, ko hay ɗin juulirɗa maaya hara a hunjaaki ɗi. Donc, wonaa yen ndaaru ley gaa. Ko maa, naa yen ndaaru ley gaa. Wonaa yo en ndaaru ley gaa. Ɓuri heewude kon kadi, aya jamaaji ɗin, ɓe winndoto ɓen na maa ɓe faala janngude, maa ɓe winndo formation ji, maa ɓe waɗa ɗun ɗo e ɗun ɗo e ɗun ɗo. Ko objectif ji maɓɓe ɗin non. En wi'i wonde si en alaa, si en winndaali, en yaata. Si en winndaali, en abandonay tun. En aray tun haa acciten. Fii honɗun? Parce que en alaa winndude. En alaa winndude few ko maali winnde. Ko ɗun si tawata e goɗɗo no yaha ɗo, on nama, "Ey, darsuuji ɗin jon ɗuuɗi, mi waawataa naɓude ɗo few." O alaa hay waawde senndindirde ko honɗun o accitata, ko honɗun o jokkata. No hawni haa feƴƴite. Neɗɗo yi'aama ɗo, himo accita ganndal. Fii honno? Parce que mo mari gannde buy ɗo woni janngude. O accita ngal ɗo, tawa o waawataa hay senndindirde ko ngal ɗo mi accitata, ko ngal ɗo mi jokkata. O senndindiraa ɗun. O innama tun, "Ok, jooni mi acciti huunde kaari." O senndindiraa ko ngal ɗo mi duwa accitude, ko ngal ɗo mi duwa jokkude. O senndindiraa. Tawi non ɓe inni honɗun, "L'homme ne se construit qu'en poursuivant ce qui le dépasse." Bi maana neɗɗo, o ɓantike wo, fii makko yeɗɗi wo, kelɗi wo, tuma o jokki huunde nde tawata nde hecci mo. Bi maana tuma neɗɗo on décidi, mi janngay ɗun ɗo, mi janngay ɗun ɗo, mi janngay ɗun ɗo, mi janngay ɗun, o jokka ɗun ɗon kadi haa o jokkira ɗun wa ko feeti, wi'iren non. O jokka ɗun, o tiiɗa e muuɗun moƴƴa, tawa le ɗun ɗon no hecci mo, tawa kala yiɗo hiɗa waɗa ɗun ɗo, yani o haawoto ma. A waawataa waɗde ɗun, akhi. Parce que si en inni ɗo jooni, wallaahi, neɗɗo hunjo Alqur'aan, o hunjora nde ɗo aaya aaya, bi maana innu mo tun yo janngu Nisaa'i, maa ɗun Tabaara, aaya numéro 27, o jannga ɗun mubasharatan. Neɗɗo jokkutugol mo ɗun ɗon ko non o, yani ko non o kelɗirta, ko non o yeɗɗirta, ko non o ɓantorta. Kono ko maa waɗen, ko maa, ko maa, ko maa waɗen, ko maa accen saatingol. Accen mi waɗay onsay, mi neeɓi wowlude ɗun, waɗay onsay haa hannde nafaali en. E nafataa en abadan. Nafataa en abadan. Donc, wakkiluɗen, si tawi audio on ɗo lanni maa vidéo on lanni, etoɗen. Honɗun? Etoɗen, ndaaren vidéo on, annden ko honno jaka yo objectif waɗirtee, Plan d'action ko no waɗde ɗum. Mi filmay ko mi windi ko, mi winda no gasa yeeso mooɗon exactement ko honno gerdetee. Hein? Ko honno, ko jamaaji enen, yimɓe ɓen no wakkili. Aya ɗo yimɓe ɓe hara woɓɓe no wakkili ha. Wallahi woɓɓe no woodi ɓe wakkili, ɓe jannga hiɓe tinne. Kono ko honɗum? Ɓe alaa stratégie ji moƴƴi. Hiɓe tinni non, hiɓe wakkili, ɓe hunjo, ɓe waɗa ɗum ɗo, ɓe waɗa ɗum ɗo, yani ɓe tinnaade moƴƴa. Kon problème kon ɓe wi'i, beaucoup vont trop vite nulle part. Yani buy no yahude ko yaawi. Yani ɓe jannga, ɓe tinno ni e ni ni. Yani ɓe waɗay, ɓe waɗay, ɓe waɗay, hiɓe tinni, kono au final ɓe hewtoyta nokku fii honɗum? Objectif alaa, direction alaa, parce que ɓe wi'i ta direction est plus importante que ta vitesse. Anndu kon to fokkutoɗaa, ɗo yaa hawjude yahaa, anndu kon to fokkitoɗaa taw. Direction maa ko honto, ko honto ɗum ɗo naɓete. Sa rewi ɗo ko honto yaltoyta. Sa yaari ñaamo ko honto yaltoyta. Sa yaari nano ko honto yaltoyta. Ƴetta non décision en fonction e ɗum ɗon. Ta ƴettu décision tun fii goɗɗo ƴetti. Ta ƴettu décision tun fii woɓɓe windike windoɗaa. Windu parce que hiɗa anndi ko ɗum ɗo nafata. Wakkiloɗaa jannga, ko janngugol ngol tun woni ko nafata bani Adama. Hein? Ko janngugol ngol tun nafata en. Accen heɓen objectif, winden sur papier. Ɓee ɗoo ɓe mi linti naanen, des personnes heɓuɓe ɓantal moolanaangal. No ɓe waɗiri objectif ji maɓɓe ɗin non, ko ɗum ɗon jooni mi ara mi hollata en ko honno ɓe waɗirno, waɗira non enen kadi. Kono ɓe innay honɗum, un but sans plan est juste un souhait. Bi maana objectif mo tawata alaa plan. Hein? Un but, yani, no faalaa huunde, kono alaa, a winndaali ɗum e kayde. Alaa plan ko honto rewata, ko yela tun wonɗaa. Ko yela wonɗaa, manda sen remarque ɗum. Ɗum sa taway goɗɗo no jooɗi, o inna ma, "Miɗo faalaa heɓugol huunde kaari. Miɗo faalaa heɓude huunde kaari. Miɗo faalaa hunjaade Alqur'aana. Miɗo faalaa paasde permis an on. Miɗo faalaa, miɗo faalaa, miɗo faalaa." Ɗum no ɗuuɗiri en moƴƴa. Kono en alaa plan. Ko ɗon faalete ɗen haa mayde ƴettita en. Wallahi en gaynaali fus. Haa nawyen. Haa duuɓi ɗin toowa. Après daroɗen innen, "E onon men janngaali. Haɗi janngen. Haɗi heɓen." Parce que a waɗaali objectif ji ɗin. A waɗaali ɗum sur papier. Hein? A waɗaali ɗum sur papier. Donc, neɗɗo on wakkiloo. Kono ko honɗum maapini taw heɗuɗen moƴƴa ɗoo? Ɓe wi'i honɗum? On change le plan, mais jamais l'objectif. Nanen moƴƴa. On change le plan, mais jamais l'objectif. Ene, est-ce que ko nii wonɗen gerdude? Miijotoɗen moƴƴa, taskoɗen ko nii wonɗen e gerdude. Ɓe inni on change le plan, mais jamais l'objectif. Ko nii, o waye. Mi wowla en fii on ɗum wonaa non. Neɗɗo mar objectif, ndaaren moƴƴa, subhanallah. Ara inna miɗo faalaa hunjaade Alqur'aan. Miɗo faalaa paasde permis an on. Maa wi'e miɗo faalaa waawugol wowlugol Aarabu. Ko maa mi wowla kan haala si mi maaya. Ko objectif on tigi on non. Jooni non ene, ko honno goɗɗo jokkirta ɗum ɗoo? O jokka ɗum ennan, maa ɗum lebbi 2, maa lebbi 3, o accita on objectif makko ɗon fii goɗɗum ngoo. Jooni hara meɗen fowtaade taw, maa ɗum darsuuji no ɗuuɗi, meɗen accitude ɗum ɗoo taw. Hiɗen ronki faamude ko honɗum woni priorité on ka gannde. Priorité ganndal ko honɗum? Priorité ganndal neɗɗo janngoowo diina, priorité makko on ko honɗum? Ko lughatu arabiyya. Ko langue arabe on priorité neɗɗo janngoowo diina. Janngoowo diina, priorité makko on ko langue arabe. Ko hay goɗɗo no mari ɗoo defte buy janngeteeɗe, o ara haa o innama a hara defte no ɗuuɗi, o acciti arabe on taw. Jooni non ko arabe on jonnata mo ɗee defte ɗe foppo majje. O majjaaka sikkuɗen, ko honɗum duwaa accitude, ko honɗum o duwaa jokkude, ko honɗum o duwaa accitude, ko honɗum o duwaa jokkude, o majjaama ɗum. O alaa objectif kadi. Parce que ɓe inni honɗum, en change plan on, plan si marchaali, o plan ɗo gollaali, o ɗo plan golla, o plan ɗon kadi golla change goɗɗo goo, mais l'objectif ne change pas. Objectif on change taako. O change taako few. Hein? O change taako. Donc, ko maa tigi tigi jokken. Ko maa ɓe inni honɗum, n'oubliez pas qu'un objectif Tant qu'il n'est pas inscrit en noir sur blanc, ne reste qu'un souhait. Heɗeɗen moƴƴa. N'oubliez pas qu'un objectif, tant qu'il n'est pas inscrit en noir sur blanc, bi maana fodde e objectif o winndaaka e papier laaɓi poy, ne reste qu'un souhait. Ko yela tun jokkuɗen. Ko yela tun jokkuɗen, parce que ɓe wi'i, ɓe inni le crayon et le papier, ma wi'en le bic et le papier. Bi maana winndugol ngol, ça active le subconscient. E programme honɗum? L'objectif. Winndugol ngol, ko faalaɗaa kon active ko wiyetee kon subconscient ma on. Programme objectif ma ɗin, inchallah, ko honno hewtiroyata ɗum. Ko jamaani ko ɗum kadi ko haa e laawol, menen min accitii taw. Wo ɓe accitii taw, ko honno ɓe acciti ko objectif maɓɓe, ko honno ɓe hewtiroyta ton. Ko honno ɓe hewtiroyta ton. Anna Pavlova o inni honɗum? Suivre sans relâche un but. Subhanallah. Heɗeɗen moƴƴa. Heɗeɗen mo nda si tawi ɗen faamude ko kona yewtede. Heɗe moƴƴa. Suivre sans relâche un but. Mi fillito kan moƴƴa. Suivre sans relâche un but. Voilà le secret du succès. Manda sen faami. Jokkugol objectif on. E jakka yo en faami wonde wonaa jokkugol ara haa ka laawol accita. Nafataa en. Mi anndaa ko honɗum ene wonduɗen e muɗum neɗɗo on o ara o accita piiji ɗin. Objectif man, a inni ko hunjawal Qur'an. A windike ko honɗum accitanta, ko haɗi ñande wo ñande daroɗaa fii ɗum. Ko hatta jokka haa hewtoya. A inni Aarabu on ko maa wowla, ko maa nana ɗum, ɓay ko ɗum ɗon faaminta ma diina maaɗa kan. Ko maa waawa ɗum ɗon, ko ɗum aranta haa e laawol accita jokka goɗɗum ngoo. Ça veut dire na objectif jogitiɗen. Ko ɗum waɗi en classe ka wonɗen ɗon. Ko ɗum woni sabu classe ka wonɗen ɗon. Ko ɗum woni en, waɗi en 95% de la population mondiale. Kono ɓe wi'i, ils vivent dans la médiocrité financière. 95 de la population mondiale vivent dans la quoi? Ou bien dans quoi? Dans la médiocrité financière. 95%. Fii on, parce que 95% sont comme ça. Ɓe alaa objectif, ɓe winndata, ndaaren ɗo fayda en fow. Alaa e gooto winnduɗo. Ko gooto gooto, 5% to winndude. Ko 5% on tun woni ɓe ɓe mi linti fii mun naane. Sifa ɓen ɗon kadi. Hi, ɓe inni honɗum suivre sans relâche. Yani a jokka objectif ma ñande woo ñande a jokka haa hewtoya ka wonɗon. Sa windike Qur'an, mi faala hunjaade Alqur'aana, jokkunde ñande woo ñande, sa jokki a waaway. Joomi meɗen ko moƴƴo. Si a jokki tun a waaway. Kono en alaa waɗde ɗum, ko tanaa moolanaaɗo. En alaa waɗde ɗum. Donc, ko en jokku. Ɓe inni ko en jokku, ko en jokku, ko en jokku. Ɓe inni ko jokkugol ngol hara accitaali few. Ɓe inni hino ɗoo, e hino ɗoo, e hino ɗoo, secret on tigi tigi fii heɓugol ko wiyetee kon ɓantal. Ko yewtere hombo ni? Anna Pavlova. Donc, ça veut dire honɗum? Ko en eto wakkilo ɗen. Le succès, c'est la réalisation progressive d'objectifs personnels. Hein? Le succès, c'est la réalisation progressive d'objectifs personnels. Ɓe non ɗum, les grands esprits ont des objectifs, les autres des souhaits. Donc, ça veut dire, ɓantal ngal ko réalisation ñande o ñande ko waɗata kon, plan d'action woy toso koy gootun gootun koy waɗɗa koy ko koy ɗon jonnata ma ko wiyetee kon ɓantal. Ko kon gootun gootun seeɗa seeɗa ɗon jokkete. Wota en yejjutu huunde wootere. Subhanallah, hawla wala quwwata illa billah. Suivre sans relâche un but, voilà le secret du succès. Jokkugol ñande o ñande tawa accitata few but mun on, accitata objectif mun on, goal mun on, accitata hino ɗo tigi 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 secret hewtugol ko faalɗen ton. Ndaaren, aux États-Unis, par exemple, a yi'ay ɗo mawɗo, mawɗo no jokkondira e payko yaha école. Mawɗo on ko ɗon o jokkata, o jokka, o fuɗɗodoo e koy paykoy tosokoy. O yaha, o yaha, o yaha haa henndoo diplôme makko on. O yaha haa henndoyoo. O yaha haa o henndoo diplôme makko. Enen sukaaɓe ɗen woodi 25 ans, 30 ans, 40 ans. En alaa diplôme. Hiɗen faami kadi en heɓataa. Hiɗen faami en heɓataa fii on, parce que objectif alaa. Sa waɗi objectif ma, a jokki ko ɓeyni kon sans relâche. Ñande o ñande a jokkay. Ko janngugol ngol satti wo ko ya eto. Ko ko wonɗaa sonjaade jannga ɗum, ko baraaji wonoɗaa e winndaneede. Jokkaa ɗum ɗon ñande o ñande wonaa e ɗum ɗon, jokkaa ɗum ɗon. Harfu gooto pet heɓuɗaa ñalla, janngo ko harfu ɗiɗi. Faɓɓi janngo woni harfu tati. Hay so tawi ko ɗum ɗo tun heɓuɗaa. Hay so tawi ñande o ñande ko aaya heɓuɗaa, wonaa huunde non, c'est pas rien. Aaya gooto ñande o ñande. Ko buy non. Kono en alaa waɗde, subhanallah. En alaa e waɗugol no hawni haa feƴƴiti. Donc, waɗen hay so tawi ko seeɗa heɓeten, ɓay tun a inni, hino ko mi faalaa kon, wakkiloɗen winden e objectif on. Kala mo tawata hawraali e audio on, hawraali e vidéo on, audio on wallitotaako mo moƴƴa. Audio on wallitotaako mo moƴƴa. Ko vidéo on ɓurta mo wallitaade. Donc, on ti wakkilo haa o yi'a vidéo on ka YouTube. So windi Hatim Bari Égypte, normalement, o yi'ay vidéo on ka YouTube. Vidéo on haray ko honno on tigi ndaarirta mo? Ko ɗo o ñoƴƴata, si photo on ari ñande o ñande, haray ko ɗo o ñoƴƴata batte kolli ɗin ɗo. Bari on ɗum ɗo e fof eɗen anndi, Bari no windirta. So ñoƴƴi ɗum ɗon, o sabbo on say. Naam. Égypte on, donc, normalement, si o hewti ɗo, haray o hewti ka vidéo jooni haray. Gooto kala e mooɗon kadi no tora, no invita, bi maana si tawi on tigi abonaaki, o yiyay ɗum ɗo ɗo. Haray ko ɗo ni o ñoƴƴata s'abonner fii yo waaw abonagol ɗo. Voilà. So waɗi ɗum ɗo, haray si tawi o hiɗi vidéo kadi, mo waawi ñoƴƴude ɗo. Na ɗum ɗo ko holli wonde hiɗi vidéo on. Mo waawi kadi activude kun cloche on ɗo. So waɗi ɗum ɗo, ko tawde haray ɗiɗo objectif ji maɓɓe, haray ko honno o ñoƴƴa ɗo ni, o ñoƴƴa ɗo. So waɗi ɗum ɗo, ko tawde haray hannde kadi kala vidéo arɗo direct haray o annde automatiquement. So tawi mo faala partageande goɗɗo kadi na vidéo on o taƴinike waawi nafi mo, donc mo waawi nafude goɗɗo goo kadi haray ko ɗo partage ɗo tun o ñoƴƴata ɗo ni. So ñoƴƴi ɗo haray o sabbo, so tawi ko ka WhatsApp o naɓanta goɗɗo, o ñoƴƴa ɗo. So tawi ko ka Line, so tawi ko ka Facebook o naɓata, si tawi kala ko faala naɓirde ka Telegram haray ko ɗo o suɓoto hannde kala ko faala kon. E haray ko fof ɗum ɗo haray hiɗen tawtude vidéo men, inchallah, continue. Naam. O lantalan fii vidéo on, mi naɓanay on vidéo bi'idhnillah tabaraka wa ta'ala. Maa ɗum o waye, mi naɓana on lien amen Telegram on, ka tawata jooni meɗen hella 55 000, 58 000 yimɓe jooni, alhamdulillah rabbil alamin. Ka 60 000 jooni ko hella ton ka Telegram. Normalement, haray vidéo ji ɗuuɗuɗi no nder ton ɗi tawata ɗi waawa nafude na o vidéo ɗo tun. Donc, so tawi on hewti ton kadi haray normalement hiɗon waawi nafitorde, inchallah tabaraka wa ta'ala. Hay numéro on ɗo waawi waɗde +20 128 59 72 165. Mi filito. +20 128 59 72 165. Normalement, haray ko numéro on, inchallah tabaraka wa ta'ala. Haray kala mo tawata ha yaali vidéo on few, haray mo waawi contactude, la mi naɓana mo vidéo, inchallah tabaraka wa ta'ala. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, haray vidéo on ɗo miɗo hollude en, inchallahu tabaraka wa ta'ala, ko honno ɓee ɗoo yimɓe ɓe tawata Joomi meɗen no okki ɓe faamu moolanaangu, e ganndal ɗuuɗungal e jawle heewuɗe ko Allah okki ɓe ka hoore leydi ɗoo. E ɓaawo janngugol autobiographie gooto kala e maɓɓe, haray ko honɗum mi waawi résumugol e façon kamɓe no ɓe waɗirta non objectif ji maɓɓe ɗin, haray ko ɗum ɗoo woni o vidéo ɗo, inchallah. Fii non wota o juutu panndi, tawi yo mi winndu mo, on yaafoto non binɗi ɗin, fayda ko no anndirɗon non ko Égypte mo woni nii, fayda mi alaa winndude français few fayda. Donc, hawnaaki haray ɗi metti faamude fota, kono kala ko faaminaaki, inchallah, ɓay mi janngay, mi explique bi idnillah. E haray ɗoo ko ɓaawo expérience ji hombo ɗin gollitirte ɗoo, ko expérience ji yeru yimɓe 10 ɓe suɓiɗen ɗoo. Mi ƴetti ko gooto kala seeɗa, mi waawi hawtindirde, mi jonni en haray ko ko winnduɗen ɗoo. Hara no jeyaa e maɓɓe Richard Branson, On non ko Angleejo, Dwayne Johnson, Americainjo, Usain Bolt, Oprah Winfrey, Steve Jobs, Leonardo DiCaprio, Warren Buffett, Bill Gates, Elon Musk, Mark Cuban. Donc, hara ɓaawo janngol autobiographie gooto kala e ɓee ɗoo, hino ɗoo fayda kamɓe no ɓe waɗiri non objectif ji maɓɓe ka ngurndan maɓɓe. Alhamdulillah, Joomi meɗen okki ɓe ɓantal moolanaangal, e jawle ɗuuɗuɗe, e ganndal ɗuuɗungal kadi, bi'idhnillah, si en jokkii ɗun ɗoo, enen kadi en waawa hewtude, inchallah tabaraka wa taala. Hara objectif on innuɗen ɗoo, on tigi ko yeru ko janngi woo, yeru expérience ko waɗi woo, wona astuce ji maa truc ji maa ɗun stratégie ji. Mi testay taw, si tawii mi anndii gollanii lan min, après mi partageanay, inchallah, jamaa on gollira kamɓe kadi ɓe nafitora. Naam, ɗoo jooni ko ɓe inni ɗoo, ko wonde normalement so ndaari ko inna ko objectif à long terme. Donc, normalement, si en ndaari objectif à long terme ɗoo, mino explica, on tigi ƴetta e kaydi taw. Objectif on ko on no winndirta, o ƴetta e kaydi o winnda, o wi'i, mes objectifs à long terme. Bi maana objectif ji tawata ɗin, foti winnda ɗun ɗoo taw ka kaydi makko ɗi tawata ɗin haray, inchallah, neeɓay ko ka o henndoo ɗi ligoy. Bi maana futur makko on neeɓuɗo seeɗa nder 10 ans, maa 15 ans, maa 20 ans, ko honno o faalira ngurndan makko ɗan, ko non objectif ji makko ɗin fii duuɓi 10 aroyayɗi ɗin ligoy. Awa, no anndirɗen non duuɓi 10 fayda ko ko hewtata. Naam, haray jooni non haray on tigi ko honɗun o doit waɗde ɗoo, si en ndaari ɓe ɗoo six questions qui devraient vous aider à commencer. Donc, mi waɗani ɗoo question ji jeego ɗi tawata normalement neɗɗo on ko yo wakkilo jaaboo ɗii ɗoo. Kono non o jaaborta ɗi, ndaari liga moƴƴa, ɓen en tenant compte de ces six questions, essayer de répondre à la question principale. Donc, question principale on ko hombo? Qu'est-ce que j'aimerais dans les 10 prochaines années? Voilà, donc e nder duuɓi 10 aroyayɗi ɗin ɗoo, duuɓi 10 aroyayɗi ɗin, haray ko honɗun o faalaa? Qu'est-ce que j'aimerais dans les 10 prochaines années? On wayi question, fayda ko question ɗoo, o question ɗoo, neɗɗo on ndaarata fii répondugol dow ga. Donc haray aussi question ko mi waɗi ɗoo ko fii welangol en fii basagol e ɗun ɗoo waawen jaabaade ɗoo, mi anndaa tun si tawii no faaminaade. Aussi question ɗoo, e nder duuɓi 10 aroyayɗi ɗin, haray ko honno neɗɗo on faalaa wonde? Misal ɗoo non, mi ƴettani six question ka tawata on tigi waaway suɓaade ɗon. Ok, donc haray ɗoo ko etotoɗen kadi, ko en wakkilo, o miɗo waɗi ɗoo 60 points, au moins, bi maana, ɓay tun ko ɗi six woni ɗoo, neɗɗo on wakkilo gootun kala o heɓa au moins ɗi 10. O eto haa ɗi timma. An woni important innuɗen honɗun, ɗii ɗoo ko maa etoɗen waɗiren ni objectif ji meɗen ɗin. Si en waɗirii ni, mimma la shakka fiihi, en heɓay ko wiyetee kon résultat. Donc, inɗen gootun kala o ƴetta ay ko 60 points, donc gootun kala 10 points. O fuɗɗora honɗun taw ko wallitotoo mo, anndi inɗen ko honɗun o duwa o faalaa e nder duuɓi 10 aroyayɗi ɗin. Question arano on, qu'est-ce que je veux faire? Ko honɗun mi faalaa waɗde? Enen siirayɓe paɗe ɓen, haylinayɓe tiga ɓen, saa'iɓe pute ɓen, e honno haylinayɓe kosan ɓen, yeeyayɓe paɗe ɓen, yaani e kala wonɓe e Occident, aduna on fof mun, honno ɓe lanndii en ɗoo, qu'est-ce que je fais? Ko honɗun mi faalaa waɗde? Ko honɗun faalɗaa waɗde? Jaabo ko fanɗi fof ko fanɗi, ko fanɗi fof ko fanɗi ɗi 10. Ko honɗun heɗoɗaa no moƴƴa question o? Ko honɗun mi faalaa waɗde? Mi faalaa waɗde, exemple, informatique. Exemple, on tigi haala ɗon gasa métier ji seeɗa, ko faalaa waɗde kon. Au moins ɗi 10. Yo eto haa ɗi timma kadi. Yo eto innuɗen honɗun haa ɗi timma. Anndi ɗoo ko fii yen transformo. Wayloɗen few, ngurndan ɗan ɗan waylo fes. Ko waɗi non ɗii ɗoo piiji ko juuɗe meɗen woni. Ko Allaahu no waɗi ɗii ɗoo juuɗe meɗen. Bi maana ko sabuuji ɗin enen waɗeten, kanko o fewtina en ka fewtuɗen ɗon. Donc fewten ka haanaa fewteede ɗon fii, inchallah, Joomi meɗen yo newnan en ɗun. Manda si en faami. Donc, on tigi humpita ɗoo en, qu'est-ce que je veux faire? Ko honɗun mi faalaa waɗde? O waɗa six points. No woni très, très important. Deux, une deuxième question, qu'est-ce que je vais être? Ko honɗun mi faalaa wonde? O yi ɗoo, ko ɗoo goɗɗo wiyata, ok, miɗo faalaa wonde ganndo. Misal, miɗo faalaa wonde neɗɗo marɗo. Misal, miɗo faalaa wonde ɗum ɗoo, miɗo faalaa wonde ɗum. On tigi, miɗo faalaa wonde e nataa avocat, ɓay fayda e ɗum moƴƴere alaa e muɗum leggoy ka diina. Miɗo faalaa ɗum ɗoo, miɗo faalaa ɗum ɗoo, miɗo faalaa ɗum ɗoo. On tigi winnda ɗoo piiji 10. On jelike. E kadi ɗoo, pointji goo no woodi, wonaa en innu ɗoo, ah, non, par exemple, mi waawataa wonde, qu'est-ce que je vais être? Mi waawataa wonde premier ministre. Mi waawataa wonde président. Mi waawataa wonde président des États-Unis d'Amérique. Mi waawataa wonde président de la France. Hein? Yo on tigi yaltin ɗum non ka hoore muɗum. Ko on tigi doit waɗde juste ko honɗum? O winnda ɗoo kala ko faalaa wonde. Ko waɗi non kala ko faalaa Joomi meɗen jonnay mo. Ko deuxième on, o énumère ko fanɗi fof, o eto, o eto, eto, haa o heɓa ɗi jelu, haa o heɓa ɗi 10. En faami ɗon, anndi aranon ɗoo, en on ɗoo, ko ɗi jowi duwa, ko ɗi 10 duwa, ɗoo kadi ko ɗi 10. Donc, ko honɗum duwa wonde o winnda ɗoo? Donc, innduɗen ko on tigi transforme, donc ko maa tun, ko maa tun o eto haa ɗi timma. Ko maa o eto haa ɗi timma. Naam. E, ɓe waɗi ɗon pause taw seeɗa, inchallah. Naam, voilà. Donc, waɗanno pause nanen ko fii téléphone on, woɗɗo naddande la message o to noddande o coupa vidéo on. Metti internet on taw. Inchallah, naam. Donc, ko honɗum o duwa wonde? Donc, naa yo wi'u kanko waawataa wonde premier ministre. O naa yo wi'u o waawataa wonde président. O naa yo wi'u o waawataa huunde kaari, waawataa huunde kaari. Ɗum ɗoo, c'est pas fait pour moi. Non. Ƴettu kala ko faalɗaa, haaju maa wota wonu ko honno ɗum ɗon gasirta. Ma ndaa sen faami, haaju meɗen wonaa yo wonu ko honno gasirta. Ɗum ɗon en yewtoyay ko honno, kono ko maa annden tigi tigi enen. Say miɗo mari choix, ko honɗum mi faalaa wonde. Say miɗo mari, bi maanaa Joomi an suɓini lan ene kaari, ɓii kaari, wonɗo nokkel kaari. Ko honɗum, ko hombo faalɗaa wonde ka ngurndan maa? So tawii a lanndaama ɗum, faale maa ko wonugol ganndo moolanaaɗo winndu. Faale maa ko wonugol présidentjo moolanaaɗo winndu. Faale maa ko wonugol premier ministre winndu. Faale maa ko wonugol ngaari moolanaandi ka diina winndu. O yi'i, donc on tigi waɗu wa si tawii ko Joomi meɗen lanndii on tigi, o alaa échec, o alaa limite. Ko kala ko faalaa yo winndu. Anndi innuɗen ɗoo, tawi ka yewtere audio on, si ɗen mannditi innuɗen, on tigi ko e vise lewru ndun, o inna ko maa hewtoya ka lewru. So hewtoyaali ka lewru, o saggoya honto ka koode. Bi maanaa toujours hewtoya e dow ton ka tawata jamaa on fof no ley ga. Ma ndaa so on faami. Donc, haray ko ɗum woni, e so ndaari non étape ɗin, ko étape 1 wonni. Anndi ko étape aranun no winndi ɗoo, étape 1, e no étape 2, ko quatre étapes. Donc, troisièmement, qu'est-ce que je veux voir? Ko honɗum mi faalaa yiide? Donc, accélérez vidéo, si a fii oto juutu pandi ñaago kadi. Qu'est-ce que je veux voir? Ko honɗum mi faalaa yiide? Qu'est-ce que je veux obtenir? Ko honɗum mi faalaa heɓude? Oy, ko ɗon tigi innata ka miɗo faalaa heɓude huunde kaari, miɗo faalaa ɗum ɗoo, miɗo faalaa ɗum ɗoo. Sa faalaa ɗum ɗoo, yaani bi maanaa winndu ɗum ɗoo, si na faalaa maranaa hoore maa hara gooto yal, ko secret maaɗa an. Min ko ɗum mi faalaa heɓude. Ko ɗum mi faalaa, ko ɗum mi faalaa, ko ɗum mi faalaa maru, si ɗo faalaa hara hollaali hay gooto suuɗa, so tawii a faalaa kamɓe ɓen découvra ko woni e visionji maa ɗin. Donc, qu'est-ce que je obtiens? On tigi winnda ɗum. Au moins, inɗen gootun kala ɗo ten yeeji, gootun kala on tigi ettoto heɓa 10. Gootun kala. Ok. Donc, inɗen cinquième, donc, qu'est-ce que je vais aller, où est-ce que je vais aller? Ko honto mi faalaa yahude? Eyo, hino non faalaaɓe ɓe yahugol leyɗe Porto ɗoo. Wonɓe ɓen Lagine ɓe faalaa yahugol leyɗe Porto, mawɓe ɓen Afrique ɓe faalaa yahude Amérique, mawɓe ɓen Afrique no faalaa yahude France, no faalaa yahude Belgique, no faalaa yahude je ne sais pas où. Kala ka faalɗon yahude, maa ɗum wonɓe ɓen Amérique no faalaa, no ma hootude jooni Afrique, Lagine ka muɗum wontira ton, maa ɗum woɓɓe kadi e no faalaa yahude Égypte wonira ton, kañum ɓeynguure mum nden, maa ɗum tigi tigi on, on tigi kala ko faalaa wonde ko yo wowlu. Hara mo faalaa ko no ronku feere taw, winndu ko faalaɗaa kon. Wallaahi feere nden no woodi. A hewtoyay few, inchallah, si tawi a wakkilike a winndi étape suivante ɗin aray ko hollata woni hiinja kadi ɗa waawi waɗde. Continue. Donc, continue, innuɗen ɗo honɗum, sixième jom, ko honno, qu'est-ce que j'aimerais partager? Ko honɗum mi faalaa senndude e yimɓe ɓe? Est-ce que mi faalaa heɓude jawle buy mi sennduda e yimɓe ɓe? Est-ce que mi faalaa heɓude ganndal buy ko mi okkora yimɓe, ko mi sennduda e yimɓe ɓe? Est-ce que mi faalaa wonde neɗɗo inspirant, yani inspirant, mi waajoto jamaaji ɗin, mi conseilla ɓe, ko mi sennduda e yimɓe? Est-ce que ɗum ɗon fof on tigi winnda? Donc, innuɗen honɗum, déjà ɗon ko première étape, ɗum très important. O 10, 10, 10, 10, au moins. Donc, si en ndaari, haray 10, 10, ɗiɗo six question, haray mo mari 60 réponses, hein? Donc, haray, jeppoɗen ley seeɗa, inchallah. Voilà. Ɗo non jooni ko honɗum faalaɗen? Ɓeni ɗo, ko honɗum wini ɗo? équilibré entre les objectifs à court et à long terme. Ɗoo ko fii en waaw senndindirde objectif ji meɗen e honno court terme e long terme. Bi maana objectif ɗi tawata ɗin en woli fii majji dow ga. Anndi ɗoo ko piiji buy wolɗen dow ga. Donc ɗoo non hannde ka inneten, ok, objectif, miɗo faalaa senndindirde ko ɗii ɗoo mi heɓata tinna tinna, ɗii ɗoo mi yaawataa ɗi heɓude. Manda sen faami. Ɗii ɗoo mi heɓay tinna tinna. Ɗii ɗoo e nder hitaande mi heɓay. Ɗii ɗoo e nder duuɓi 10 si mi heɓa. Ɗii ɗoo ko nder duuɓi 3. Ɗii ɗoo ko ɗoo. Donc on tigi ko ɗoo senndindirta o étape 2 ɗoo. Hara ko honno on tigi senndindirta ɗum ɗoo, miɗo arde mi expliquana en ka étape 2 ɗoo. Ok. Jooni innuɗen honɗum? Min ɗoo, écrivez à côté de chacun des points le nombre d'années qu'il vous faudra pour obtenir la chose. Voilà. Donc ɗoo kono mi wi'i, ko wolɗen ɗoo misal, en inni ɗoo misal, je vais obtenir, miɗo faala, no wi'en je vais devenir on, être on. Exemple, oo ɗoo. Être, miɗo faala wonde. On ti waɗi. Veuillez brancher votre téléphone car il lui reste 25 % de charge. On ti wi'i ɗoo no faala wonde président, no faala wonde premier ministre, no faala wonde avocat, no faala wonde je sais pas quoi. Kala ko historien, mo faala wonde philosophe, kala ko faala ɗoo, ko ɗoo. Donc kala ɗii ɗoo woli ɗoo, inɗen honɗum hannde kadi non? Gootun kala koy o windi ɗoo, gootun, an ko 60 woni ɗoo, parce que wiɗen ɗoo ko 6, 10, 10, 10, 10, e ɗii ɗoo jeego, 10, 10, woni 60. Donc ɗii winda ɗoo ɗi fof majji hannde ka ko honɗum neɗɗo on doit waɗde. Voilà, suite on woni deuxième on ɗoo. On ti hannde ka winda yeeso gootun kala e ɗii ɗoo windi dow ga, o winda ɗoo non hannde kadi ene kun ɗoo ko combien d'années, ko 1 an mi wata ko heɓude, ka ko 3 ans, ka ko 5 ans, ka ko 10 ans. Yano senda ɗi nokkel nayi, quatre parties. Ni? O ndaara 60 point ji ɗin fop. O point 1, misal mo faala hunjade Alquran. O waɗa wona 3 ans. Misal. 5 ans, misal, himo faala wonde neɗɗo wolo arab no pular, no wolda pular non. Misal, o tappa ɗon 5 ans. Misal, ma o tappa 10 ans. Ma mo faala wonde premier ministre, ma je sais pas quoi. Ma o tappa ɗon 10 ans. Sifa ɗin ɗo, ma mo faala ɗum ɗo e ɗum ɗo. Yan ko ɗo sendata. Andi ko suɓi kon ko kanko ndaarata hannde kadi ittira hakkil makko kin. 1 an mi heɓay huunde kaari, 2 ans mi heɓay huunde kaari. Ɗum makkan, 2 ans alaa, ko 1 an, 3 ans, 5 ans, 10 ans, ko laabi nayi. Andi, yo ɗiɗo waɗi dow ga fof majji gootun kala waɗu 1, ma 3, ma 5, ma 10, wota ɓuru ɗon. Wota ɓuru ɗon. Normalement, so tawi on tigi wata fayda eɓɓude moƴƴa, mo waylan contact, inchallah tabaraka wa taala, waawi mo eɓɓande, inchallah, ko combien d'années waɗanta mo piiji ko. Ko normalement, on tigi si ndaari e logique ko hara o waaway anndude, ɗum ɗo waɗanay mo 1 an, ɗum ɗo waɗanay mo 3 ans, ɗum ɗo waɗanay mo 5 ans, ɗum ɗo waɗanay mo 10 ans. Donc, wiɗen ko piiji jowi. Donc, ɗiɗo fof o winndino, je vais être un président. Est-ce que mo sikki ɗum ko 10 ans? O winnda 10 ans. No, so tawi no ɓuri 10 ans, yo winndu tun 10 ans awa. Kala ko feli to ɓuray 10 ans, yo winndu 10 ans. Hin kono woto waɗu 2 ans ma 7 ans ma 8 ans. Non, ko 1, 3, 5, 10. 1, 3, 5, 10. 1, 3, 5, 10. Donc, hoore gootun kala winnda ɗo. Misal, je vais être un président, o winnda ɗon 1. Non, 10. Je vais être, je sais pas quoi. Wona honɗum miɗo faala wonde honɗum bilingue, wona English. O winnda ɗo wona 3. No faala wonde bilingue, ala ko wona français, winnda ɗon 5. Ma emo faala heɓugol passe de permis makko on, waɗa ɗon 1. O yi, selon objectif ji makko dow ga, o sendira non ɗo. Sikki ɗon en faami. Donc, ɗo ko fii on objectif on ɗo, ko fii en waaw sendirde ko honɗi heɓoto tinna tinna, ko honɗi ƴettata temps. Ko honɗi heɓoto nder 1 an, 2 ans, 3 ans, ko honɗi kadi ƴettata haa 10 ans. Ko ɗum ko fii en waaw sendindirde hakkunde ko ko woni dow ga. Donc, troisième étape on ko ɗum. Voilà. Ɗo ka ko ɗum duwaɗen waɗde, in ɗon ɓe wi'i on ɗum, choisissez les quatre objectifs qui vous semblent les plus importants pour chacune des périodes suivantes. Yani ɗo hannde kadi, yen ƴettu objectif 1 an on, e 3 ans on, e 5 ans, e 10 ans. 1 an on fow waɗen feere. 3 ans on waɗen feere. Anndi en waɗino ɗi dow ga, en waɗino numéro ji, en waɗino numéro ji, yani en anndino ɗo, ko woni on 1 an, 2, ko woni on 1 an, ko woni on 3 ans, ko woni on 5 ans, ko woni on 10 ans. En anndino ɗum ka étape 2 ɗo. Donc étape 3 hannde kadi ko e won ɓe wi'i, 1 an on, e 3 ans, e 5 ans, e 10 ans on, gootun kala e ɗii ɗo, yen ƴettu les quatre les plus importants. Exemple, wonugol être, ko on ti faala wonde kon président, premier ministre, informaticien, médecin, ko faala wolde ko anu woli ɗo buyi, hannde kan non, o ndaa so tawi ko 1 an ɗum ɗon wonno, ma so tawi ko 5 ans, O ndaara 1 an ma 3 ans ma 5 ans ma 10 ans, gootun kala, o ƴetta les quatre les plus importants pour lui. Ndaa sen faami. Donc o listi, lan faala wonde ɗum ɗo, lan faala wonde ɗum ɗo, lan faala wonde ɗum ɗo. O listi ɗon, anndi fayda ngasa ko ɗi 10 o lintuno, si tawi ɗen maani ɗi ɗen, en eto heɓen hay si tawi ko 10 dow ga. Donc ça veut dire normalement hara mo mari 10 ɗo fayda, normalement fayda gootun kala. Donc na 10 ɗin fof ƴettata, o ndaara 1 an on, les plus importants ka 1 an. Anndi étape 2 o senndindirino. Donc 1 an hannde kadi les plus importants o ƴetta ɗin ɗo, ɗi nayi ka 1 an, ɗi nayi pet o suɓata. Ɗi nayi les plus importants. Na de ɓurɗi hayfude ɗin. Na de ɓurɗi ingol ngol ɗin ɗon ɗi weli fii. Na ɗum ɗon ɓurɗi ɗin sattude, ɓurɗi ɗin moƴƴande mo legoy awa. Ɓurɗi ɗin, yani ɓurɗi ɗin ɗi o felliti ɗin ko ɗin ɗon ɓurata mo nafude. Ɗin ɗon o watta, ɗi nayi pet o suɓata, o waɗa ɗo. Ka 1 an. O suɓo ka ɗi nayi, woni ɗin ka 3 ans, ɓurɗi ɗin woni important ka 3 ans, o suɓo ɗin ɗon. Ɓurɗi ɗin woni important ka 5 ans, o suɓo ɗin ɗon. Ɓurɗi ɗin woni important ka 10 ans, o suɓo ɗin ɗon. Anndaa sen faami. Anndi en classe no ɗo, 1 an on, en waɗi 1 an, yani 1 on fof en classe feere, 3 en classe feere, 5 en classe feere, 10 en classe feere. Jooni non, wonɗi ɗin fof ka 1. E hawtindira ɗin ton fof, gasa ko e 10 won, to gasa ko ɗi 8. Ɗin ɗon fof ndaara ɓurɗo wonde important. E ɗi nayiji ɗin, o waɗa ɗin ɗon feere, ɓurɗi ɗo wonde important ka 3 ans ɗo, ɗi nayi o ƴetta. Donc, si en ndaari, ça veut dire, ɗo en heɓi nayi 1 an, 3 ans heɓi nayi, 5 ans heɓi nayi, 10 ans heɓi nayi. Ça veut dire en heɓi ɗi 16. Ça veut dire ɗi mari 16 objectifs. Jooni ne, en annuli heddi ɗin fop, ko 16 jooni. Ɗo 4, ɗo 4, ɗo 4, ɗo 4. 4 fois 3, 4 fois 4 normalement ko 16. 4, 8, 12, 16. Donc en faamondiri. Donc hannde ka heddori quatre objectifs. Si en ndaari, windi ɗo, vous vous retrouvez maintenant avec 16 objectifs. Donc étape non dernière, on wiyen l'étape la plus importante ou bien une des étapes les plus importantes kadi ko quatrième jo ɗo e dernière. Ɗo non ko honno ɓe wi ɗo, écrivez au sujet de chacun un court paragraphe qui comprend. Yani hannde kadi, hannde o ko ɗi 16 won ɗo, ko ɗi 16 won ɗo, yi, ko ɗi 16. Donc, gootun kala on tigi winda paragraphe raɓɓuduɗo. Paragraphe raɓɓuduɗo, bi maana yewtere raɓɓudunde. Hara nden ɗon yewtere, ko honɗun o yewtata ɗon? Une description, ko faala kon, e décriva ko faala kon, woni très, très important. Parce que non tigi, on tigi no waɗi description, no sifori wo ko faala kon, ko non ɗun ɗon wonata jikku makko, ko non ɗun ɗon wonata matériel, yani ka nder hoore makko. Bi maana ɗun ɗon tiiɗiri wo, ko ɗon jonata mo doole, ko ɗon jonata motivation, wonata sabu kan. O heɓa motivation, ko ɗon wonata mo sabu o heɓa doole, ko ɗon wonata mo sabu o ronka accitude. Anndi en inni wonde o fuɗɗagol accita parce que en alaa winndude. En alaa objectif. Donc ɗum ɗon jeyaa ko waltoto on tigi. Important, étape très important. Écrivez au sujet de chacun un court paragraphe. Yani gooto ngay ɗi 16 ji ɗo, aranun kun, yani anndi ɗo ko nayi ɗo, nayi ɗo, nayi ɗo, nayi. O ƴetta nayoy ko aranoy koy ɗo. Aranun ko winda description ko faala kon. Deuxièmement, o winda pourquoi mo faala ɗum ɗon. Manda sen faami. Pourquoi anndi ɗo haali ko honno, ko faala kon ko honno wa'i. Ɗo ko fii honɗun mo faala ɗum. Manda sen faami. Mi jonnay misal. Ɗo miɗo faala gandal. Miɗo faala gandal. Misal, no faala hunjaade Alqur'an. Ɗo, no faala hunjaade Alqur'an. Ok. Ma ɗum o ɗo, miɗo faala heɓude tun gandal. Miɗo faala heɓude gandal. Après, ma miɗo faala innen heɓugol, like, otowal. Voilà. Un bon exemple. Miɗo faala heɓugol une voiture. Jooni non, voiture on ngal, yo détail ko honɗun e voiture o faala. C'est très important. Voiture, misal, ko Mercedes o faala, yo winndu. Ka ko Bentley o faala, ko honno, je sais pas, ko Toyota o faala, kala ko faala ko yo winndu. O décrivay ko faala kon. Après, o décriva ko fii honɗun mo faala ɗum ɗon. Woni très, très, très important. O point ɗo, peut-être woɓɓe moɗon faama wona important, kono non winndirɗon ɗiɗo piiji ɗiɗi wo. Yani gootu kay ɗi 16 ji ɗo, gootun kala e ɗi 16 ji ɗo, on réponday deux choses, piiji ɗiɗi. Winden, ko fii, yani décriven, expliquen ko mi faala kon ko honno wa'i, deux, ko fii honɗun miɗo faala nden ɗon huunde. Woni quatre étapes. Normalement, ɗi objectif ɗi ɗo ko long terme. Mi waɗana inchallah vidéo goo ɗee ɗo balɗe fii court terme on. E ko ɗum non kadi waɗirten inchallah tabaraka wa taala. Hara ko ɗum woni oɗo vidéo. So tawi vidéo on ɗa tanƴini o nafiima, hara hiɗa waawi mo partage ne jamaaji ɗin. Voilà. Naam, inchallah tabaraka wa taala, hara ɗum ɗo wonno vidéo on, hara wakkilo gollitira ko woola nder ga kon. Hara en wonaali tun himɓe nanay, faama moƴƴi kono gollitirta. Si en faami moƴƴi en gollitiraali nafataa en few. Ko jamaaji ɗin no wayi wa si tawi, yani, anndugol piiji ɗin tun nafay. Anndugol piiji ɗin nafataa ko sa gollitiri nafata. Inchallah tabaraka wa taala. Ɗa partage de vidéo on, si tawi ɗa taƴin ko woni kon ga hawraniima, partage de, inchallah tabaraka wa taala, hettiiɓe ɓen kañum ko waawi nafitorde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gooto kala e mooɗon kadi no tora, no invita, bi maana si tawi on tigi abonaaki, o hiyay ɗum ɗo ɗo. Haray ko ɗo ni o ñoƴƴata s'abonner fii yo waaw abonagol ɗo. Voilà. So waɗi ɗum ɗo, haray si tawi o hiɗi vidéo on kadi, himo waawi ñoƴƴude ɗo. Na ɗum ɗo ko holli wonde hiɗi vidéo on. Mo waawi kadi activude kun cloche on ɗo. So waɗi ɗum ɗo, ko tawde haray, voilà, o ñoƴƴa ɗo ni, o ñoƴƴa ɗo. So waɗi ɗum ɗo, ko tawde haray hannde kadi kala vidéo arɗo direct haray o annde automatiquement. So tawi mo faala partageande goɗɗo kadi wona vidéo on o taƴƴinike waawi nafii mo, donc mo waawi nafude goɗɗo goo kadi haray ko ɗo partage ɗo tun o ñoƴƴata ɗo ni. So ñoƴƴi ɗo, haray o sabbo, so tawi ko ka WhatsApp o naɓanta goɗɗo, o ñoƴƴa ɗo. So tawi ko ka Line, so tawi ko ka Facebook o naɓata, si tawi kala ko o faala naɓirde ka Telegram, haray ko ɗo o suɓoto hannde ka ko faala kon.